Ale sem ho, čakaj. To sa nedá. Ešte? Tam Ter- nechoď, to je kakavé. Ideš na šmykálku či nie? To je špinavé to biasko, bude špinavý. No poď na šmykálku. Aha, chrúst tam lieta. No poď na šmykálku, aj maminka ide. No na ktorú ideš teraz? Tam? Idem aj ja s tebou, poď Na tamtu chce ísť, alebo na túto? sa obidvaja. Aha, teraz sa mama šmykne, keď sa to pred ňou nepodlomí. Snáď, nie. Pozeraj. Ježišek. Ideš so mnou? Poď. Nevieš ho hore vyložiť. Nedociahnem. Počkaj. Počkaj, poď tu. Tu stoj, čakaj ma, idem s tebou. Idem s tebou. Čakaj. Počkaj ma. Počkaj, idem s tebou. Počkaj, idem. Nechaj, nepojete dvaja. To by mne sa tam zaseknú boky. Chce? No poď, tu sa vyložím. Poď stadiaľ to. Tam? Tak tam, kam ideme? Tam ideme, poď. Aj mama ide. To duplovať ideme. Daj ho iba samého. Daj ho iba samého. Poď idem aj ja. Čakaj ma. Počkáš ma. Mám ísť aj ja? A čakaj. Tu nech ide sám, potom poješ ty. No poď. Ideš so mnou? Ja. No super. Sem ideme? Obidvaja? Daj ho iba samého. Vieš ho chytiť? No. Ale, Tobinko, nohami dopredu, nie hlavou. Ešte ho drž. No.